Сынтәа аашықәса ҵит Аԥсны-Урыстәылатәи аусутә форум аус ауеижьҭеи. Ҵыԥх аахыс аҩтәылагьы рыбжьарҵахьоу аиқәшаҳаҭрақәа рацәоуп. Ҳусеицура аԥхьаҟагьы алҵшәа бзиақәа аанашьҭырц азы ауп ҳзеизаз, иҳәеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц. Убасгьы иациҵеит, ацитруси аҩы аалыҵқәеи инарываргыланы, ааигәа Урыстәыла иҟаз ацәыргақәҵаҿы ацха шцәыргаз, уи ахырхарҭа иааиуа ашықәс азы иҵегь аҽшарҭбаауа. Аԥсны Урыстәылатәи аусутә хеилак ахантәаҩы Андреи Сергеев иҭабуп ҳәа ахиҳәааит зегьы аамҭа ԥшааны иахьеизаз, ахәаахәҭра аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа ртәы алацәажәаразы. Иагьрыдигалеит зегьы еицаҳзеиԥшу актуалра змоу азҵаарақәа рышьҭыхра. Ҳара ҳабжьара иҳамоуп ирацәаны ҳзыргәамҵуа азҵаарақәа, урҭ уаҵәы акәӡам ианыӡбатәу, иахьа ҳаламгар, нас актуалра ацәыӡра алшоит ҳәа игәаанагара иҳәеит аабатәи афорум ахантәаҩы. Аилахәыра дареи Абхазиеи шьҭа хышықәса ҵуеит ахәаахәҭра аганахьала аус ауеижьҭеи. Уи аиҳабы Ельдар Шохин иазгәеиҭеит, уи аамҭа иалагӡаны хцәыргақәҵак рхы шрыладырхәхьаз. Раԥхьа аусура ианалагоз афихуа иалху аџьем ала ицәырҵит. Анаҩс аҩнтәи ашәырӡқәа рыла рхы ӡырыргеит, уи алагьы Урыстәылатәи аџьармыкьахь ицәырҵит. Уажәазы аиқәшаҳаҭрақәа ҩба рнапы рыҵарыҩхьеит Урыстәылатәи акомпаниақәеи дареи. Раԥхьаҟатәи рыгәҭақәагьы иреиуоуп Урыстәылатәи аҳаирпланқәа рҟны ашьыбжьхьа еиҿызкаауа акомпаниақәа руак афихуа џьем рыдгалара. Посмотрим, пока предварительный Макьаназы аконсультациоуп имҩаԥаҳгахьоу уи аҵыхәала. Дара ҳақәдыргәыӷит ари аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ааԥынразы ишыҟало. Иара убас ҳара аинтерес ҳамоуп Нхыҵ Кавказ акурорттәқәа рҿгьы ҳаалыҵ рыдгалара. Аилахәыра дареи Абхазиеи аиҳабы убасгьы иазгәеиҭеит, рыгәҭақәа зегьы ралыршаразы афинанс цхыраара шрызымхо. Астолгьежь иалахәыз зегьы ари апроблема иақәҿырҭит, ирзааҭгылеит убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.